Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bormár mazé zibá néki uggúa independence uggúa commission Bormár governmentottú July 30 taríkor mazé de asé baindé. Íbar baáror duizon nomainda, uggúa óilde Filipinor, uggúa óilde Japanor. Tará Bormár mazé aiccé, Bormáttu duizon nomainda, sairozon, Aung San Suu Kyi loi dol óiye, minister ókkol loi dol óiye, tará Bormár hál haliyot ókkol tará de asé analyze gorér. Commission zibá baindé, commission ore powerless commission hoó de, zendilla powerless, endilla de asé baseless. Íbar honó de asé ain kanun nái, íbar de asé honó power nái, íba ki gorí faribó de, governmentore cúaris nama gorí faribó de. Bormár governmentore cúaris nama. Rakhine state or mazé hókumotor ulta party iye de asé hókumotore ba police post ot maijjé de inore investigation goríbolla de. Rohingyar de asé fara ókkol hóti óiye de inore investigation goríbolla hoi baindé. Bidecor de asé pressure or zoriya team bañdí diyé. Lekin íba powerless. Íba cúaris gorí faribó de. Toi endilla cúaris goróiya to onora hoi faro Kofi Annan commission or uggúa recommendation tará de uggúa file uggúa banai diyé. 1900 an de asé sal óiyore de asé tokoriban 80, 88 foijjonto de asé article leikké tará. Ére 82 kanunore review goríbolla buli hoiyé. Endilla hodún cúaris namaiyó tará diyé de asé. Kintu Bormár governmente no mane. Toi ehón zibá commission baindé duniyaire deháibolla, pressure ottu basibólla. Commission íbaye hoó de ki, añára yó de asé powerless, añára de asé taráre cúaris gorí fariyum de, añára ham gorí no fariyum, añára ódode banai ani di fariyum, kintu añára ham gorí no fariyum, añára powerless en hoi. Bormár mazé noiya zibá néki panels uggúa commission baindé, ítara keéngorí de asé proof goríbo, Rohingyar uore atrocity zulum óiye de inore, tarár yián hoiyóre. Bormár noiya zibá néki independence investigation uggúa commission banaiyé. Establishment íba de asé tará hamor uore aiccé, ar de asé Bormár human right violation óiye de inore investigation goríbolla, sóiyi de asé todonto goríbolla, sóiyi justify goríbolla buli tará de asé ezazot diyé, ar ítara ezazot goríyore ki gorí faribó de? Ítara report finding gorí faribó, 12 macor bútore ítara report ore goríyore Bormár decor president or hañsé tará 12 mac mani 1 bosóror bútore, 1 bosór time hoó de ba beci long time, 1 bosóror mazé Bangladecor Rohingya fúrai zaibói goi. 1 bosór ói giyé, ar 1 bosór zodi Rohingyattu bodac gorá forer hoilé, 1 bosór time hoó de ba de asé beci long time. Etolla buli Bormaye de asé pressure ottu basibólla buliyóre 1 bosór time loiyóre de asé commission bañdíyore. Bormaye ziín néki sair zonor investigation team banai diyé, taráre de asé 1 bosóror time loiyóre, taráre de asé 1 bosóror bútore tará report ókkol tuli aníyore Bormár president or hañsé mani tará zama goríbo en. Yián mani Rohingya 1 bosóror bútore furafuri fúrai zongói. Etolla buli ó báiyain murubbi ókkol, toi zibá néki commission íbar duizon de asé international ar duizon de asé Bormár bútoror. Sair zonor commission íba duizon baáror, duizon bútoror. Ítara cúru goijjé buidbar din lóti, tará tarfor din bicíbbare tará Aung San Suu Kyi loiyóre dol óiye, ar minister ókkol loi dol óiye, yar baade tarár hamore cúru goijjé. Zibá néki Filipinor de asé agor under secretary accíl de zibár nam Rosario Manalo hoó de íba, ar de asé Japanor Onzo Usima hoó de Japan's former ambassador to the United Nations. Japanor agor ze íba néki United Nation or nomainda accíl, Japanor íba. Bormár advocate lawyer ukil Mya Ting hoó de íba and Aung Tun Tik, duizon foreigner ar duizon de asé domestic mani decor bútoror. Toi tará sairozone de asé ham cúru goijjé hoó de. Tarár ére sual juab óiye de sualat zibá néki Filipinor zibá asé, íbaye hoó de ki añára honikkáre de asé blame goríbolla no, ar honikkáttú de asé oñlor thífu no loiyum, añárattú insáf goríbore dur, añárattú tokká nái, añára háli añárattú ekkán zimmadari hísabe zimmadari diyé, yiánor de asé report tán tuli aníyore añára Bormár president or hañsé ki goríyum de, sai diyum de, en hoiyóre hoiyé. Etolla hoóidde báiyain, commission hoó de barbar commission banai banaiyóre, zibá néki Japanor ambassador, zibá néki de asé sair zonor commission or bútore asé íbaye hoó de ki buli hoilé, hoó de commission e investigation goríbo, decor bútore internally displaced, decor bútore ziín néki IDP camp ókkol asé, ziín néki aikká hom mazé górbari sára gorí félaiye, manúic inor bútore zaibó, tarár loi hotá hoibó, tarár loi dol óibo, endilla Rakhine state or mazé to góre góre maincór loi hotábattára hoibó. Ar de asé Rakhine ókkol loi, Rakhine authority mani Rakhine prenir de asé asura ókkol loi tarár loi hotá ókkol hoibó. Toi en goríyore tará yiánore ki goríbo? Tará report ore banaibó en hoó de. Zodi zorurot óile añára Bangladecor refugee camp, Bangladecor refugee ókkol táke de, éçe yó zaiyóre añára ki goríyum? Añára saiyum, zodi zorurot óile en hoiyum. Ei hísabe hísafe tará, ar yar baade tará ki hoiyé buli hoilé, Bormar mazé de yar age yó uggúa Kofi Annan Commissionor uggúa recommendation boinné. Uggúa tará de asé endilla report banaiyóre diyé de asé, lekin íba yó implementation no, endilla bout bout íbar dahái solla buli de asé commission ókkol bañder. Toi Bormaye bar bar de asé endilla commission ókkol bañdar óiye. Toi e Kofi Annan Commissionor ziba recommendation asé, accá ókkol asé, ér bútore review of the country 1982 citizenship law, which prevents the Rohingya from becoming the citizens and the end to destructions of the Muslim minority to prevent future violence in the regions. En hoiyé. Kofi Annan Commissionor recommendationor mazé de asé, 1982 ziba citizenship law asé, íbare review gorí félaibolla buli íbar mazé accá diyé. Lekin Musolman ókkolor uore restriction mani pabondi lagaiya asé, solafirar uore, inore de asé feri goríbolla endilla accíl, lekin iyan honókkan ói no faiyé. 10 zonor vote loiyóre, international body loiyóre, uggúa board, mane uggúa tarar commission banaiyóre, ziba niki Thailandor agor de asé Deputy Prime Minister ziba Sarawatt ziba asé, ítare loiyóre banai diyé. Lekin íba yó honókkan faida no goré, kintu hotá dor dor hoiyé, kintu ham implementing ek fura yó tará gorí no faiyé. Endilla óiye. Toi ehónor íbare yó de asé keéngorí añára ei jinis óiye bóli añára de asé hoi fari. Toi ziba niki Amerikar de asé diplomat Bill Ton ziba asé, íba resign gorí félaiye panel íbattú. Endilla sóiyi no dekónor zoriya, Aung San Suu Kyi ye de asé tarar uore endilla ya ókkol gorónor zoriya. Toi endilla endilla óiye. Tuáñra ehón ze commission boindo, tuáñrar de asé hoddúr legitimacy tákibo, hoddúr public support tákibo, governmentor support tákibo, en hoiyóre sual goijjé, tará hoódde ki, añára de asé advice goríbolla buli hoiyóre boinní de, añárattú power nai, añára powerless, añára governmentore de asé, añára report tún aní tuli di faijjum de, implementation añára gorí no fariyum, implementation Bormar governmentottú gorí za foribó en hoiyóre, tarár torfóttu yián hoi diyé. Bangla Tribune News, 25,000 foijjonto en Rohingya mari félaiye de yián estimate gorér, one duniyar research goré ókkole en hoiyé. Bangla Tribune ye ze news an niki aijja 16 Agostor mazé nelaiye, yiánor mazé hoódde ki 25,000 foijjonto Rohingya mari félaiye, 36,000 foijjonto Rohingya de asé, oinor mazé mela diye, endilla goríyore Rohingya koumor uore goto bosór 25 Agostot lotiyore cúru goríyore engorí zulum goijje. Duniyar sobsete etim, gorib ar miskin ar de asé osahai hísafe duniyar sobsete number one ot asé de Rohingya koum. Budbar din de asé uggúa program goijje Oxford University r mazé, Queen College Oxford University r mazé, ziba mazé research goríyore nelaiye, 25,000 foijjonto Rohingya mari félaiye, 36,000 foijjonto oinot mela diye. Ar Rohingya koum hoóde iba duniyar sobsete osahai koum, ibattú no dhoóñr elomdar nai, no dhoóñr party nai, no dhoóñr siyasotdar nai, no dhoóñr gucthí nai, endilla uggúa koum zibattú honó age fise mozbut nai, endilla koum duniyar mazé. Queen College ziba niki Oxford University r mazé de analysis gorí, UK r mazé, British or mazé report yián nelaiye en hoódde tará research goríyore. British or Queen College ziyán niki Oxford University r mazé asé, ére duniyar de asé kuna kunattú organization ar de asé endilla person ókkol házir óiye, Australia, Bangladesh, Canada, Philippines, Norway, endilla zaga ókkolottu manúic ókkol aiccé, report nelaiye, report or mazé Rohingya koumore bibinno decóttu aiccé de, de asé duniyar kuna kunattú, kind of part ottu manúic ókkol aiccé de, tará de asé ze tará report nelaiye, tará hoódde ki, hoódde untold experience mani endilla de asé, honódin no fúne de endilla history ókkol taráttu fúinne, ere bútore tará de asé report nelaiye de, ere bútore Rohingya crisis, an estimate 25,000 Rohingya were murdered. 25,000 murder goijje, an estimate 36,000 Rohingya were thrown into the fire en hoiyé. Oinor mazé mela diye de 36,000 foijjonto. An estimate 19,000, 19,000 de asé Rohingya women and adolescents were raped. 19,000 foijjonto Rohingya maiyafuaindóre de asé rape goijje de, endilla tará report or mazé nelaiye. 97% manúic ze tará niki program conference ibar mazé házir óiye, 97% foijjonto maincé tará de asé nizor suke deikké de, tarár ekana gucciye, tarár de asé ate facor maincé deikké de, héndilla tará de asé report diye. Tokriban 43,000 foijjonto Rohingya dase tarare guli maijje de endilla dase report. Guli háiya endilla injury boinna endilla manúic asé de, yiánore tara sakki diye, witness mane sakki diye, suge deikké añár egana ucíye, añár maa mari félaiye, añár báiye deikké, añár egana ucí mari félaiye, añár báiye ende deikké, añár bafe deikké, en hoiyóre witness tara sakki diye en hoódde. Endilla tarar report or maze uçí aiccé de 3,300 foijjonto dase Rohingya household gór ókkol dase fura de félaiye. 3,300 ttún aró bec gór ókkol fura de félaiye. Héndilla 33 cán foijjonto dase zone mane elaka ókkol dase hótom gorí félaiye. Héndilla Rohingya ókkolore bola zori displace gorí félaiye. Endilla endilla ze tara research goijje, tara by proofly tara evidence ókkol, document ókkol tara dase externally tara dase diye Rohingya ókkolor uore endilla zulum óiye, criminals activist against Rohingya. Rohingyar uore sontarasi hamla goríyore Rohingya ókkolore murder, the rape, fura diye, tarar gór ókkol damage gorí félaiye, fura de félaiye, háraf gorí félaiye, tarar al các ókkol dóngco gorí félaiye, tiañ foicá ókkol dahati gorí félaiye, endilla halot business ókkol bondo gorí di félaiye, endilla goríyore Rohingya koumore tarfiya hamla gorí Rohingya koumore nosol hótom karobari, genocide or dase first step or maze dase logiye goi, endilla halot Rohingyare banai félaiye de óile Bormar zalem military ókkole en hoiyóre report or maze tara furafuri tara iye en hoó.